सोरबा बन्द खालामा खालामदों जों खालामा मानो होनबा जोंनि थांनानै थानायनि जाहोना इसोरासो बेनि थाखायसो जों थांनानै दङ सोरनिबा थाखाय जों थांनानै थायाखै बेवहाय Praise the Lord आरो बयबो फैदों बयबो थादों सोरबा कर'ना भाइरास जादोंब्ला बेखौ जों हमनानै आर'ज खालामदों सोरबा पजिटिभ मोनदोंब्ला दा थां होनना बुंदों बेखौ जों हमनानै आर'ज खालामसिनदों Praise the Lord Hallelujah Praise the Lord आरो आंखौहायो बाइबेल कलेजनि प्रेसिडेन्टआ सोंहरबाय बासि कुमुद नोंनि एस'सियेसनावहाय बेसेबां मानसि थैदों बेसेबां थैदों बेखौसो नांगौ बेनो आं बुंदों सासेबो थैयाखै होनना बुंनांगौ सासेबो थैयाखैबा मानो थैयाखै मानोना जोङो सानफ्रामबो फुङाव जोङो आर'ज खालामदों मोजां जाबाय आरो बिदिबा आरो बेनो जों मिथि जेब्ला नों गिर्जा हाबनो बालांबाय गिर्जायाव हाबनो खमायलांबाय बेबायदिनो लोगो जुथुमनायावहाय नोङो फैनो थाखाय गोसो गैया मिथि फोथायनाया एन्सार लांगासिनो दङ Praise the Lord Amen Hallelujah Number 7 जेब्ला नों इसोरनिख्रुइ संसारखौसो बांसिन अनबायला संसारनि नांगौखौसो बांसिन दानांगौ इसोरनि रायजोनिख्रुइ मिथिदो नोंनि फोथायनाया एन्सार लांबाय नोंनि थाखाय इसोरनि रायजोआ सेथि नङा जेराव इसोरनि बोसोना बुंदों सिगां आंनि रायजोखौ नागिरगोन नङा इसोरनि रायजोखौ नांला नोङो गावनि रायजोखौ नों दा बानायगासिनो दङ गावनि रायजोखौसो लुनो थाखाय नोङो मोजां मोनो संसारनि बिसयखौसो बेखौबो नांगौ संसारनि लुबैनायखौसो नोङो होसोगासिनो दङ आरो मिथि जेब्ला इनक्रिज द वर्ल्डलि फकास जेब्ला नोङो संसारखौसो बांसिन नोङो नोजोर होनो हमबाय फोथायनायाव एन्सार गासिनो दङ गोबां फारसेफोर रेभारेन्ड अर्डिनेसन मोननानैबो बे दरमाहाजों थोआलै सुकेदार मावोब्ला गार्ड मावोब्ला 20-25,000 गाहाम मोनो बेंगलराव रेभारेन्ड अर्डिनेट खालामखानायानो थांनानै सेकुरिटि मावगासिनो दङ रेभारेन्ड अर्डिनेट जाबाय सेकुरिटि गार्डसो मावदों रेभारेन्ड अर्डिनेट जाबाय फरेस्टनि गार्डसो जाना दङ फोथायनाया बोरै आरो बेनो जाहैबाय नुनो मोनदों दिनै इंलेन्डफ्राव दिनै चार्चेसफ्रा शपिं मल जादों चार्चेसफ्रा दिनै रेस्टुरेन्ट जादों चार्चेसखौ दिनै फानदोंसो रावबो हाबग्रा मानसि गैला आरो मोननैल' जाहोन बुंदों मानो दिनै चार्चेसफ्रा थैलांदों मानो फैनो गोसो गैला नाम्बार 1 रिजन बुंदों पास्टरखौ फोथायनायजों थाबायनो नुवाखै नाम्बार 1 रिजन फोथायग्राफ्रा पास्टरखौ फोथायनायजों थाबायनायखौ नुवाखै नाम्बार 2 रिजन गथ' गथायफ्रा बिमा बिफाफोरखौ फोथायनायजों थाबायनायखौ नुवाखै आरो बेनिखायनो खमायलांगासिनो दङ गिर्जा हाबनाया आरो बेनो जाहैबाय फोथायनाया जाबाय पास अन जानांगौ आबौआ बिराद फोथायोमोन आं दा बिदि फोथायला बिदि नङा आबौआ जोंना बिराद फोथायोमोन आबौआ फार्स्ट बाक्सा डिस्ट्रिक्टआवहायो मा होनना बुङो बेप्टिस्ट चार्च गायसनदोंमोन जोंनि आबौआ आरो बेबायदि फोथायोमोन फाग्ला दैमा दङ मिथिगौना भाइ सोरबा फाग्ला दैमाखौ जेब्लाबो बुङो ओंखाम जाब्लाबो आर'ज खालामो फाग्ला दैमा फैनाङा नों फाग्ला दैमा नोङो दब्लायसेबो नों हा जानो हाया नोङो जेब्लाबो फोथायनायजों बुङो आरो आबौ थांना थासान्दि दब्लायसेबो हा जानो हायाखै आरो जेब्ला आबौ थैलांबाय गासिबो हा हु जानानै जोंबो खालामनांगौ फोथायनाय आरो बे फोथायनायखौ नुदों आरो बे फोथायनायखौहाय आफाया लाबोदों आरो बे आफाया जाबाय आंनो पास अन खालामदों आफानि फोथायनायखौ आं नुनानै फोथायनो हमबाय आंबो दा आंनि फिसाजोखौ आंबो दिनै बुंनो हमदों जोंनि थाबायनाया फोथायनायजोंसो जेब्ला ओंखाम जायो बेदरजों बुङो फोथायनायजोंसो बे बेदरखौ मोनजादों दै दाउ बेदर जादोंब्ला बुङो फोथायनायजोंसो बे दाउ बेदरखौ मोनजादों दै नों गाननो मोनदोंब्ला फोथायनायजोंसो नों मोनजादों दै Praise the Lord Amen Hallelujah Praise the Lord जेब्ला फिसालाया बाइबेल कलेज फरायनो थाङो सोर होगोन बेनो मान्थलि फैसाखौलाय 9,000 10,000खौलाय आं बुंदों pray I don't have money आंहा जेबो गैया आंहा फोथायनायल' दङ आं बुंदों फिसालाखौ नों आर'ज खालाम इसोरा लामा खेवो
Ada saya berea pengen hai bung pibai, naga berea. Ini besar yang asal pun ni mampan sih. Praise the Lord. Nanti mesti dah kawan mana? Angkat sekumul sih. Faith, kita ni juga cium semua. Praise the Lord. Amen. Hallelujah. Praise the Lord. Last mulai dengan loss of patience. Jelas Yesus pun lama ni. Nengat bebek patient dia. Yesus pun lama ni. Nengat siapa nengat pagan nungla. Yesus pun lama ni hanya. Nengat siapa rongsan ni dia. Yesus pun lama ni nengat kesenai jelas dia. Micidal. Nengat pada dia dengan sulam baik. Amen. Jelas Yesus pun lama ni sakit nengat sebab. Maka saya lapor tu mau. Kalau jauh Kristen nak bunga lama lagi. Ang Kristen mana bunga lama lagi. Ang Yesus ko program mana lagi. Jangan nak Islam terkait begini, patient ni kan ha. Islam terkait ha, jebul begini, nangai bila ni yang haya. Islam terkait ha, onai bila. Ni tidak, pada dia yang strong langkah sini mau. Praise the Lord. Amen. Hallelujah. Praise the Lord. Jangan nak Yesus terkait bersih, patient ni ha terkait. Nengat bunga. Pada dia rau dong. Pada dia belakang bunga. Pada dia acting dong. Pada dia belakang pun kawai langgar bayi. Anu namanden. Bebedi percaya naik semua berguna namanden. Sasa ruaci. Jangan kaiman. Ada penjara Yesus kemen bayi. Mana ni dia di besar sini belak mahasiswa kaiwan. Yesus kemen Ada ruaci pada dia asli kemana. Ruat saya macam bela ruat saya berkubur ini aku laku kubur macam. Noni bagi mau thar macam. Noni bagi dia macam asal kanti aku laku dekat thar macam dia. Kau ni bagi on thar macam dia. Ada ruat saya darai. Pemah hasil nasi pun doktor Kristen tu. Hallelujah. Dah biar kita muslim mungkin. Sasa ruat saya. Malik kau kasih kucing. Jalan yang apa pun kita gay, very patient thagin. Nenga punggen, nengi nenga kuneng punggen, nengi kacang thagin nenga punggen, bunga nenga sini nenga tanah ya, bunga nenga bunga nenga tanah ya nenga. Mana nenga apa pun kita gay, very patient nenga hadu. Praise the Lord. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. Jangan pasanya slot by nama cek kalau ni jadi ceklah memang mudah permanai anzat nai check your faith examine your faith mudah nanti pada dia Yesusnya utang lagi lah ada nang hazri arosa komai lang baik lah pasti thane nenga jadi kesedilab lah mesti dia nang slot kasih temu sabran kau konenga perbunya kap nenga gini pindah sini biasa orang tak gini beda. Sebenarnya ha, istri orang kita interest gila. Perpuni person poinnya gese gila. Baik ni pura gila, kentu lusung kara. Mobile lain gila, ekta sim tigu naik naik. Mesti baik, mesti deh. Komai langgar senang. Al biasa orang orang zang sikap pada dengan. Siri mana dengan pada yang baik. Sebelah, dengan apa ni pada arus of confidence gila. Nengi harus sampai dengan gila, dengan khusyuk dan baik. Tahap kesempatan ni perbunya nak pilih. Jalan nengi onaya sejauh onaya perbunya gila saburan. Jalan nengi kena yang nengi komi lambai, gusu dan lambai, nengi saburan. Jalan nengi terjauh pilih ya, jukum yang pilih ya, nengi komi lambai belah, nengi bicara. Jalan songsan kusa, bangsa tu nengi lahor baik belah nengi. Bicara nengi putih nengi yang surga sedemau. Albegini juga ni sabaran tadi. Jadi memang sifra beiput ini jeng kangen tadi. Nanti ensorlah ambiau kusi saya. Praise the Lord. Amen. Hallelujah. Praise the Lord. Sampai berapa ni? Amin cara ni. Hallelujah. Kasih Hallelujah. Boleh Isra Mazan. Alright so. Isra Mazan. Yang slowly beri pertanyaan yang mazang aku kia now kau hom tanai sing
आखल आखु धोरोमनि आखल आखु